My Pag little ganito one is talaga, on the bed. kakulit My ng bata. little one is on the Yan. bed. Yan na talaga siya. Mm. Yan na. Yan na. Ang bata na yan. My baby is on the bed. My baby is on the bed. Yan. Na, sige. Sarap na higa niya dyan. Higa plus laro. Higa plus laro. Ganyan siya. Ganyan siya. Nak, big ka na. Big ka na, oh. Pag ganyan ba naman yung baby, oh? Oh, ganyan ba naman yan? Oh, oh.